Var mısızlar? Baba dastırın saktağın, törtkül dünya maktağın kazağım. Aynalayın ağayın, bulaktan basla olayın sözlerin marjan tağayın. At karap toydu dübürlü, kömülderinizde tabayın. Dastırımının babamdan, koy münez, kaskır namaz, karga tamırlı kazağıma. Assalamu aleyküm de selam verdik ağayın. Aptanın sonunda benim ömrümün mäni bolup oturgan. Toy iyilerine rahmet, o toyun sani bolup oturgan. Jas kelinge rahmet, ulanın jarı bolup oturgan. Ulanğa rahmet, jas kelinin bağı bolup oturgan. Közlerinizge rahmet, jan jağına karayın dep oturgan. Ayaktarınızga rahmet, kösülüp şabayın dep oturgan. Koldarınızga rahmet, ayağımay şapalağın soğayın dep oturgan. Kelin mutlu bolsun ağa. Bayağıda bir şağıraqqa kelin tüskün ekön. Kelin tüsken son, jas kelin kaynatasına kününe 3 ret selam salat dey. Azanda bir ret, tüste bir ret, keşke bir ret. Süйтип 5 gün selam salıptı. 6-cı günü jas kelin kaynatasını kağıp soğup ötüp bara jatkan görünet. Sonda kaynatası aytkan eken. Aynalayın kelinjan, buzuldu mı adebin, bar mı osıgan dälelin. 3 vaqıt selam salıp şedin qoy, kaydeken sol selamın dese, kelini de aqın jandı görünet. Aynalayın atası sözümüzge as etkiz. O sözünde rast etkiz. Betaşarda 500 aktıngı salıp ediniz koy. Osı menin raşet biz deyip jatır. Sol üçün köpten salıp atanız alıp koyar. Jas kelinin iyilip durup mın selam. Al atalar abalar kelinizdir. Kelinin körümdügin berinizdir. Kelin mutlu olsun ata abalar. Haydi. Hop. Hava. Bağımın deyip jürele. Demirinin talayın, talayın. Yeninizge, yeninizge man selim. Alayın alayın kelinjan, bugün de özümüzdü özünün balasını, balasınday kanatının astına alğan kelindi boldım dep kuanıp jürgen bir bugün attı kayın yeninizge iyilip durup, iyilip durup, iyilip durup jas kelinin 3 man selim. Rahmet. Aksının atı atamay salıp атын атамай жатсап қойдыңыз. Бибігүл әпке, келін құтты болсын. Сіздің есіміңізді естірттім. Айтпай жатып келдіңіз, салдыңыз, кеттіңіз. Мына қонақтардың бәрі сүйтеді. Келеді, салады, кетеді. Сіз билеп шықсаңыз, мына қонақтардың бәрі билеп кіреді. Сіз білесіз, қайынсы. Бір өлең қояйық. Ал жібер кетті ал. Баба, әйде. Шабалап қайда барасың? Молодец, келін құтты болсын. Міне, елді келген қонақтың бәрі енді билеп шығатын болады. Енеңізге, енеңізге тағы бір сәлем. Келін, не істеп отырсыздар? Беташар біткеннен кейін үйге кіресіздер ғой. Келін, айдай келін, жек жаттарға елдік сәтті берген. Жиырма бес қайтып келмейді. Әпкен бір билер сігеметтен бір еркек шықпады ғой. Жүрегімді қоймайсың ғой сағынбасын ай ай ай. Ай рахмет. Тағы бір жұп шығарып беташардың ортасында жарыстырып жіберген ба сіздер? Рахмет. Билеріңізге тәнтіміз, талай билеп жатыр, жақсы билеп жатырмыз. Құрдастардың, достарының ішіндегі абыройлы досы өзі жеке меншік бизнесмен. Бизнесмендердің қолы ашық болады дейді. Жандос, жәке. Жәке, екі аяғың тең болсын, жәке. Және досы, құрдасы, сонау арнайы Алматыдан келіп отырған Шерхан Динаға мың сәлем. Шерхан Дина. Ой, Шерхан мен Динаның өзі Алматыдан келгеннің өзі проездерінің өзі 10 мың болып тұр ғой. Ай, бұл адам болмайды. Бұл адам болмайды ау. Әп бәрекелді. Ананда саласы басы. Ана керек болды. Әп бәрекелді. Міне. Рахмет. Асқанға қарасам мен қинамаса екен деп кеткен сияқты.
Ақтөре, Ақтөре деген мына кісілер ма? А, баласына дәкеңе. Көп, көп салған жер. Ой, рахмет. Тоға ана несі майдалайсыз бәрі майдеген бол. А, киноларда бейтанап бүреден саңыз мұйыз? Бұл кер бәрі дұрыс па? Көкім жада, өзіне 10 мың сап, баласына 1000 ақ деген жалды. Жамбыл облысына шымырларға бір сәлем. Бүкіл Қазақстанда жүрген шымырларға бір сәлем. Шет елде жүрген шымырларға бір сәлем. Рахмет. Атке сүйлегенге жабысып қалған емес, ұлан қызғанып жатыр ғой. Жібек матам тұта алмаған жыл өтеді, келінді күте алмаған күн өтеді дейді. Енді осы келініңізді күңітсеңіз де, гүл өтсеңіз де, келесі жауапкершілік міндеті өзіңізде. Қазақта айтады, сиырдың жауы кене, келіннің подружкасы ене дейді. Подружка құтты болсын. Ұлдың бақыты бір бақыт, қыздың бақыты мың бақыт, келіннің бақыты шын бақыт дейді. Шын бақытқа кенеліп жатыр екен бұл кісі, ұзағынан сүйіндірсін. Бірінші келін ба, екінші келін ба? Бірінші келін. Келінім деп айтасыз ба, қызым деп айтасыз ба? Келінім. Молодец. Келінге келін болсаң жағасын дейді. Келін құтты болсын. Қолыңыз ұзарғаны құтты болсын. Ал енді інім, ой бауырым, інім деп бұл менің құрдас екен. Бауырым енді орама тон болмайды, жол болады дейді. Аз да болса көптей көр, сабан да болса шөптей көр. Жолың ақ болсын, орамалды қабыл ал, келесі сенің үйлену тойыңда бас қосайын. Молодец, красавчик. Орамалдың басында тиын бар, бұл азақ тиын, болмайтын тиын жаратып жіберме. Бұны үйге барып сақтайсың. Бір литрлік банкіге су құясың, ішіне тиын салып қоясың. Күніге азанда бір чайнел ұшып ішіп тұрасың. Қашан деп жүріп үйленесің деп қойсын. Ал енді келін қазақта айтады, жақсы келіннің қолы ұзын, жаман келіннің тілі ұзын дейді. Қыз барған жеріне бақытты болам деп бармайды, сол елді бақытты қылам деп барады екен. Міне бүгіннен бастап шымыр елінің бақытты болуы сіздің қолыңызда. Келінің жақсы болса үйіңе көп кісі келеді. Келінің жаман болса келген кісі кеткісі келеді. Тамақ құй десе төккісі келеді, жөндеп құй десе сөккісі келеді дейді. Бүгін Бибігүл әпкеміздің шаңырағына келін болып түскен екенсіз, лайым жақсы келін атаныңыз. Ана бір қолымен бесікті тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді дейді. Сіз бір қолыңызбен бесікті, бір қолыңызбен әлемді тербететін. Кімнің келіні дегенде шіркін ай, Бибігүл әпкемнің келіні деп айтатындай, ел аузында жүретін еңселі келін болыңыз. Құрып отырған шаңырағыңыздың сырты сәулетті, іші дәулетті болсын. Алла сіздерге бастай бармақ, шаштай дәулет берсін. Еркекті ер қылатында, ез қылатында әйел дейді. Ертіп молодец қылатында, тоңдырып қаладес қылатында әйел дейді. Бүгіннен бастап ұланды ертіп молодец қылатын ол әрине өзіңіз. Ал енді мынау келін оқтауды мен сізге берейін. Үйіңізге қонақ келгенде етіңізді асып, қамырыңызды жайып, қонақтарды жылы шыраймен қарсы алыңыз. Оқтау бүгіннен бастап сіздің қаруыңыз болсын. Рахмет. Келіннен байқаған шығарсыз, бүгін бәріміз енді келін алдық деп билеп жатырмыз, қуанып жатырмыз. Мынаның бәрі болып жатқан жайттың бәрі жай ғана сіздің көріп жатқан түсіңіз ғана. Ертең азанда осы түсіңізден оянасыз. Сол кезде үлкен өмір басталады. Үлкен өмір деген өзі мектеп сияқты екен. Осында отырған аталар сол мектептің директоры. Апалар сол мектепте сабақ беретін завуч. Абысындарыңыз мұғалім. Кішкентай балалар бар, техничкан жұмысында жүрген. Мектебің мынау класың, қалған ғұмыр осында тұрасың, сиырында сауасың, баласында туасың, кірлерінде жуасың, анан жеп алып кіресің, колени болып шығасың. Келін енді тастай батып судай сіңсін дейміз. Мынау қай жерге барамыз, келіннің бетін ашамыз, қайтып кетіп жатамыз. Біздің Бибігүлдей анамыздың алыстан келген достары бар, жекжаттары, құдалары бар. Үйленіп жатқан кім деп сұрайды ғой. Үйленіп үй болып жатқан ұланды ортаға шақырайықшы. Өмір жалған оралымды ойнап күл, жүр жадыра жалынатып зайнап күл, тек байлығын тойға ғана шашатын қазақты сен ойын сауық той деп біл дейді. Бүгінде ұлан үйленіп үйге келін әкеп анасын қуантып жатқан шығар. Бұл қазағым бақытты баладың тапқан шығар.
Ulan üylendi koya kayın. Ulan üylendi dep. Now. Jambıl oblısının kızları jılap jatkan çıkar. Al endi ulan iki ayaqtı jigit edin. Mahabattın oqıtın jırın ayat. Mı tört ayaqtı bolğanın kutlu bolsın. Sulu jarında er dayım süyüp oyat. Keler jılı bolındar altı ayaqtı. Kuday kalmasın sendirge oluna yap. Belilerin ketkence besikter bep. 40 jılda bolındar. 40 ayaq deyimiz. Kazağım, kazağım olan. Oy pırmay, mınav kızdın sulu onay. Netken sulu kız. Mınav sulu kız kimnin kızı? Ne degen sulu kız dep. Eldin ağzından, eldin közden ketpeytin. Sulu kızga üylensem deydi. Ömür bakı sonun küzetçisi olup ödesin deydi. Bay, kay jerge konsursa, sol jerge kol jetetin. Bay kızga üylensem. Ömür bakı sonun kayırsız olup ödesin deydi. Al, İman jürekte ibalı uyada ne görse uşkanda sonu jasaytın kızga üylensen kosağın men kosağı arasın deyip. Men oylayım sonun birden bir dəlelli kapal yelinin kızı ulanın tağdavı Tanşolpan kelinderiniz deyip oylayım. Alende Tahmet Tanşolpan kelden yerinde bayitatın gelin bol. Eşkimnin aşığına timeytin gelin bol. Şımırlarda alğa qaray süreytin gelin bol. Ertең үлкен әже болғанда бүкіл шымырларды билейтін келін бол. Пока жассың, қолында күшің бар, қайнының той жасаса отыра қалып қамырды илейтін келін бол деп. Қайда ұланды таныдыңыздар, таныстық білдік, үйленіп жаттық, тағы құсын құтты болсын. Бастысы тойға түскен сиси апат. Бұны ұланға берсем, қазір достарына жан ашып қайттан таратайын деп тұр. Інілері бауырларына берейін десем, bunu çaratayın deyip dur. Men bunu Bibigül akkeme, Bibigül akke kengişe. Bir kaça bet aşağı bağırıp, birini koyuşu, sizden iki koyup. Ha yine osudan 10 yıl bırın osu toyga tüsken sisi yapattı. Ha kelinin betini aşkan ha tamadalar bizler alatımız. Kazı biz almayımız. Bizge bermeyik kazır. Hatta bu kişkene ıstaydırsam bol ama de kutu. Al endi Bibigül akke man ıstayınız. Sol sizge normağa de kutu. Al endi toyga tüsken sisiyabat. Jigan tergeniniz toyga jasılsın. Allah kılası osu sisiyabatta besik toyga jumsanız. Endi kelinin bet aşıldı kire veriniz. Kınakta talap kürenciler. Kelindir de abaylanız kelindir de kutu. Dayanlı kurmet tonaklar kendilerinizin peta aşıldı, ak düğünün karnı jarıldı. Aynalayın kelincen, yeneğinin jolun kuva ver. Yeneğin tört bola tursa, sen asırıp on çaktı bola tuva ver. Isınız bitti, betiniz asıldı. Al endi asırtmay kuhunyağa barıp, adı sayağınızı tuva ver.